Hercules! Ket ita, denggan ti paggibusan ti makalawas a serye tayo, Anapolwan! Dagiti kidnapper! Dito'y drama tayo! Hercules! Muntoy day tabaltog! Inagaw mo ti paltog ko. Nagpartak kamutin, naggaraw. Imbagak meten, asaan tayong aglalaban? Nakaskas daw ka, Hercules. Diyak pa'y nasiputan ti panangagaw mo iti paltog ni Butog. Kitaan nyo ti aramidak iti paltog? Ha? Tinukol mo akas lakayo ti paltog ko? Nakaskas daw. Saan ka agagangay at tao, Hercules? May saak a tao. Ngam kabaalak apar makendag iti dakas nga elemento. Anya? Balagan kayo. No kayat yu ti lumaban kanyak, mapaay kayo laang. Rosana, anya taramidon ta? Saan tamot gay magkabailan ni Hercules? Agasem, tinukol na laing ti paltog ko? Ti dakas nga engkanto. Isu ti agkat katawa. Hercules, nagparang kamatlangan. Daytoyan ti kanibusanam. Dakas nga engkanto. Di mo kumairaman dagiti inosente at tao. Nang runa dagiti ubeng. Awanan ti maramidam, Hercules. No di mo itad kanyak ti babato. Pagbalinak ida at taroon. Di mo maaramid dayta. Dakas nga engkanto. Apay ket dinasan. Agparang ka. Tadata ti aglaban. Saan asya ti makalaban mo? No di ket dagita adunga. Anya? Nomed! Agparang ka! Saan da kami ngay ramraman? Saan may akabailan ni Hercules? Kabailan nyo alabanan ni Hercules. Nagparnoy iti asok. Umay ka na kami ti asok! Ano taramidon ti asok kami? Luganan na kayong ti asok. Saan ang mabalinday to'y? Aramatan na kayong ti dakas nga elemento. Kakadwa, anya ka diti mapaspasamak iterwar ti balay nga ayan tayo. Adda nang nagtayo itay nga aglalaban. Wen nga rod. Anya nga taday jay. Sapay la kuma, talimtangan ni Manong Hercules. Kanispalan na tayo dito nakaipupukan tayo asilid. Sapay la ko mga rod. Kaya't kun ti agawid iti balay mi. Amin tayo kaya't nanti agawid. Sapay la ko mga rod. Tanimanong Hercules didimteng ama kilablaban kadagiti kidnapper. Nagbalin kayo matan a monster? Nagalason tilangayaw? Sikang adipan ni Reyna Mang Cake. Di mo iraman dagiti patak at tao. No talaga asyak ti gagaram. Data ti aglaban. Saanan amasapol adata ti aglaban, Hercules? Umdasan akalaban mo dagiti dua. Anya? Jak kayat akalabanan dagiti padak a tao. Jak kayat amatay da. Nukas tangaron. Itad mo langan kanyak tidat-datlag ababato. Tapno pumanaw akon. Saan amabalin amaagaw mo kanyak tidat-datlag ababato? Tapno ibagakan ka, Hercules. Dandanin malukatan tinalawa adalan dagiti dakas nga engkanto dito'y lubuyo. Anya ti kayat mo asawan? Dakas nga engkanto? Diyak mabalin nga ilawlawagan ka. Da kayo! Pero panyon daytoy at tao kat patayan nyo! Saan? Masaktan kayo lang no ramitin nyo dayta!
Dayjay manantag lalaban. Mangagyo ka di, kakadwa. Kalat ang nagsardang dagiti aglalaban kakadwa. Adda nang nagkuan ay dumduma at imak, kakadwa. Kaslang uni dagiti baboy. Saan nga uni dagiti baboy? No di kat kaslangar-ngar dagiti aso. Wen nga rod. Saan amaawatan no anya dagiti nga uni? Siyak! Ni Hercules! Nagpukaw ni Manong Hercules. Isulakit diti makilablaban ka dagiti managdakdakas. Anya Dayjay? Nangagyo Dayjay kakadwa. Kasla aso ako magat ti uni na. Unyag pa iso. Anya nga ta Dayjay? Denggan tayo laangan. No anya ti mapaspasamak kitirwal. Naadaan kayo iti na idumduma apigsa? Uray siyak. Naaramat ko ti 30% ti kinapigsak. Oops! Imbag lakit din. Tanalis yak ti panangdarop mo kanyak. Di mo isapit kanyak tinagatitong nga ipos mo. Oops! Nagtira ti ipos na. Iti kanito nga matama anak. Sigurado ang matayak. Oops! Dagiti nag-aatid dug ako kuna ti aramatan na. Natama anak iti nagtirad nga ipus na. Marignak ti sakit na. Naramutan nak. Nagsakit. Kitaan nyo, kakadwa. Sumerip kayo iti basit nga abot. Makilablaban ni Manong Hercules. Wan nga rod Karen. Ha? Anya dagiti kalablaban ni Manong Hercules. Anya klase aparswa dagita. Nakabutbutang tilangada. Iti lang libro ti pakakit kita kiti kasta klase ti parswa. Wala paiso. Nagalas tilangada. Nakabutbutang pay. Ay, buyaan tayo latan no anya ti aramidan ni Manong Hercules. Anya ti makunam, Hercules. Marignam ti panangkabil ken kadagiti adipan ko. Jak ni namnama. Nagbalindan ana siglat. Di mo ida kabalan. Nga uray anya pay tar aramidam, Hercules. Demonyo ka! Di mo aramatan iti kinadakas dagiti padak at tao! Dakas matla ti ugali dagita atat tao. Uray pa'y dakas ti ugali da. At dan tulad ta pa nagbabawi da. Maamiris dan to ti basol da. Saanan ang mapasamak dayt na, Hercules? Aging nga dada iti babaan ti panakabalin ko. Agtali na edda ang monster. Dakas nga engkanto. Uray si ka. Balaagan ka. Anya? Siya? Palagam? Di nagpagkatawan, Hercules. Uray no may saka nga immortal. Kabaulan ka aparmagan. Anya? Naglaing kamatan, Hercules? Amin dagiti nakalaban ko. Pinakdaarak. Ano mabalin? Saan kami nga aglaban? Kat agbalbaliw dan. Anya? Kabaulan ka aparmagan. Nga uray anya nga oras. Para makita, Hercules. Agsublikan iti nakaikaryam. Kat saan kan apaadipan kan ni Rey namang mangkek. Naglastog kan amang ibaga iti dayta. Idinto tanaparigat ka lang arudan. Gaputa jak kabaulan apasakitan dagiti padak amortal. Inaramat mula ida. Babaan iti pan nakabalin mo. Anya? Iparang mo ti pudpud no alangam. Kat data ti aglaban no kayat mo. Da kayo nga adipan ko! Darupan yun daytoy ato! Mapilitan na kun alumaban. Ngun saan ada kayo ti puntiryaak. Di kan makali
Adipan ni Ray namang mangkik. Uray no may sakaan ang isit nga asok. Kabaalan ka parmakan. Imposible! May saak nga asok. Di nakmatamaan dayta nga espada. Dat-datlag da ito yung espada. Darupan nak, tapno magitam. Naglastog ka! Sikat ipon tiriyaak akalabanan. Adipan ni Ray namang mangkik. Saan tayo na makita da Manong Hercules? Awan damatan itipaglalabanan da. Wan nga rod. Sapay nagbasit latawa ti pagsirsiripan tayo. Wen nga rod. Sa dino nga tanti ayan da aglalaban. Nakita yung kadimo tinakitak itay kakadwa. Anya ka di da dyan nakitam? Adda nakita ka ng isit nga asok. Ha? Sinantao jay nangisit nga asok. Anya? Kasta tinakitam? Wan, jak amo no na era na lang day jay anakitak. Ngam kalat mutla nagpukaw. Mapilitan nak ang mga ramat iti dayto yung espada. Anya pa'y lang aramidan nyo. Parmakan yun dayto at tao. Sikat iparmakak. Yeah! Imposible. Natamaan naktispadam. Imbagak matangan ka. Uray asino kapay. Awan ti at atrasan ti datdatlag nga espada. Sana mabalin. May saak ng asok. Awanan tulang kanlasag. Ngapay amarit naktisakit nga itan tispada. Saan ang makagaraw dagiti adipan mo? Aging gaasi ka ti punpuntiryaak. Nasirib ka, Hercules. Saanak ang nasirib. Nudikat, ar-aramatag laang iti husto ti pan nakabalin nga adda kanyak. Anya? Daytoy pa'y ti para kanya. Ala! Iparang mo kanyak ti pudno alangam. Asok! Data ti aglaban. Hercules. Itay pa'y nga adalag ti garaw mo. Asok! Saan ang makapagtignay dagiti adipan mo? Kabayatan asikatikal kalabanak. Di nakarkaritan, Hercules. Kasta! Paruwaram ti pan nakabalin mo. Tapno makitak ti pudpudno alangam. Naglastog ka. Awan ti nagdumaan dagiti nakalaban kon. Nagalas ti langam. Di ka agkatawa. Gaputa dayto yun ti kanibusanam. Para makita, Hercules. Saanan nga aggargaraw dagiti adipan mo? Nasaya atmat. Tapno datalangan ti aglaban. Pukawan ka dito'y lubong yo, Hercules! Di mo maaramid dayta, engkanto! Sikat ti mapukaw! Anya pa'y latar aramidam, darupan nakon! Kaya't kung di patas alaban, engkanto! Diyagon aramatan ti espadak! Anya! Wakop! Nagpukaw ngagpaisotis para! Ita! Sikan ti dumarop, engkanto! Talaga karkaritan nak, tagtagibas sitam ti kabalak nga ramidan. Daytoy nga ron tinapigsada, no? Yeah! Nagbalin kan adwa? Kasanwa na pasamak dayta? Wala, ipalubos ko adanugan na Hercules. Daytoy pa, yeah! Nagbalin kayon atalo? Dayta tipan nakabalin ko. Darupan ka na Tinagmasmasan! Natay ka! Anya ti aramidag! Amo kong ti aramidag! Suwatag dagiti nagdadak kalamatana! Daytoy! Daytoy pa!
Person! Mariknak ti panagkapsot mo! Pagsisinaag ti bagim, matay ka! Tinispal na kami. Awan anyaman na, ubing! Makaawid kayon! Hercules, pakawanan na kami. Saan kami nga agaramid iti kinadakas? Pudno dayta, Hercules. Agsingsingpet kamin. Nasaya at mat, no nakaamiris kayon. Saan ang nasaya at ti tao ang managdakdakas? Taaramatan na kayo laang dagiti dakas nga elemento. Uwan, Hercules. Uwen, Hercules. Saan yung amaw tinapasamak? Gaputalinuganan na kayo ti dakas nga espiritu ti kinadakas. Hercules. Natayan ti adipan ni Reyna Mangmangkik. Awanan ti rumbang apagbutngan tayo. Umay kayo, ubeng! Agawid tayo iti lugar tayo! Ay, agyaman kami ka, Hercules! Ispal mo na kitang nagbay! Awan anyaman na! Kakalugaran! Inaramid ko laang ti rumbang! Nakaaramid ka manen iti nasayaat, Hercules. May saka ahiro, dito'y lubong yo. Agyamanak, nimpa! Agtalinaad ka laang iti malikudak. Tapno saan da ka amadlaw dagiti tattao. Sikat ti makaam, Hercules. Follow me, nimba. Adda pa pananta. Where? Mapantay je karayan. Kayat ko ti agdigos. Okay. Kaya't kumatiag digos. O sige, mapantan, Hercules. Sige. Titan gagayem, tinaggibusan ti makalawas a serye tayo, Anapolwan! Dagiti kidnapper, dito'y drama tayo, Hercules! Nagparangan dagiti papagayam tayo iti radyo kanin tablado akas kada, Teresa Calay, Mary Jane Castro, Emily Calica, Bergie Paclay, Juna Ribotaso, Joffer Anas Basit, kanto'y pagayam yo, Isagani Yalong Bulliser, insurat ni Isagani Yalong Bulliser, kan iti direksyon ni Bergie Paclay, musika Dante Martinez, computer recording technician Michael Logitan, isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga estasyon Hercules! Agyaman kami itingkay panang trabay.